Hepinize selamlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu yok. Hiçbir amacımız yok. Sırf hava güzel diye, ne zamandır da çıkıp gezemiyordum. Sırf hava güzel diye çıkıp biraz dolaşayım, hava alayım dedim. Biraz sağa sola uğrayacağız. Bu sayede de muhabbet etmiş olacağız. Söylemek istediğim belli başlı bir konu yok ama illaki buluruz. Konudan bol ne var? Hacı Bayram'ın arka tarafı bak bura. Şurada bir şey türbesi. Ne türbesiydi? İşte bir şey türbesi. Tam ne türbesi olduğunu bilmiyorum da Ankara'da çok türbe var. Geçenlerde bir haber okumuştum ya bir yerde. Yıllarca dua etmişler türbe diye. İşte köy halkı, ilçe halkı, işte dışarıdan falan gelenler olmuş. Böyle ellerini, kollarını, yüzlerini sürüyorlarmış. Ama gel gör ki bilmem kaç bin yıl önceki Roma askerine ait bir mezarmış halbuki. Bura İsmet Paşa'nın arka tarafları. Buradan Yiba Çarşısı'na gidiyorum. Yiba Çarşısı'na bir uğrayacağım, selam vereceğim. Oradan gezmeye devam edeceğiz. Şuraya park edelim. Aleykümselam. Motorumuzu bırakıp gidelim. İçeri bakalım. Hazırda çayları, kahveleri varsa kaskı çıkarırız. Yoksa bir selam verip çıkacağım. Buraya da kaç videomda geldim bilmiyorum. Sürekli gelip gidiyorum buralara. Motosiklet, bisiklet, aksesuar, yedek parça çarşısı. Her yerde kolaçan var bak. Kolaçan. Kolaçan her yerde diyoruz. İnanmıyorsunuz. Bak karşıda da var. Hazırda çayın kahven var mı? Varsa kaskımı çıkaracağım. Yoksa çıkarmayacağım. Bak ya kapatmışlar oğlum, nereden çıkacağız? Hiç demiyor musunuz bu adam nereden çıkacak buradan diye? Cık. Neyse çekelim. İyi geldi. Abi senin mi? Ben de şöyle geri alayım diyordum. Yiba Çarşısı'nda çayımızı içtik çıktık sağ olsunlar. Şuradan girsem hemen şöyle 2 dakikada. Şuradan yol var mı? Var. Şuradan var mı? Yok. Şuradan gireyim. Bir de şuraya girelim. Abi gerçekten de görmek vardı ha. Evet. İyi sağ ol, sen nasılsın? Allah aşkına yaramazlık yok ya. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ne yapıyorsunuz lan? Efendim abi. Orayı değiştiriyorum. Allah aşkına sen ne yapıyorsun? Oraya raf mı? Orayı hep yağlık yapacağım. Bu tarafı da boydan boya kaslık yapacağım. Yağlık kaslık. Bayağı bir yağ stoğu alacaksın o zaman. Ben niye yokum kardeş orada? Hep Gökhan'ın işleri değil mi? Ver kalem ver. Oo Yücel abi. İyi, sen ne yapıyorsun? Sağ olasın. Kol açar. Sağlam mı? Kolu açtık. Öyle kol açan değil ya arkadaş sen de. Tabi abi la. Motorcu adam üşenir mi? Şimdi kolum ağrıdı. Sonra geldiğimde de kalınlaştırırım. Neyi mi? Şimdi senin adın Suzuki Gökhan ya. Oldu da bir gün hadi Honda 600 arar aldın mesela, ne olacak? Benim tek yani bindiğim motor değil. Benim sadece sevdiğim motor. Sevdiğin motor. Ha ben motor ayırt etmiyorum. Ha anladım. Ama Ben kullandığın için siz... yok, kullandığım için değil. En çok sevdiğim, en çok benim hoşuma giden, beni hitap eden motor Suzuki. Çünkü hem sertliği olsun, hem gidiş olsun, hem duruş olsun. Anladın mı istedim? Ondan dolayı Suzuki. Anladım. Ben Honda'ya binsem illa ben Honda'cı oldum demem ya. Ben niye Suzuki'ciyim? Ne diyeceksin? Bir
şey diyemez. Adam Suzuki. CBF. Honda'cı aslında. Honda'cı he. Önce Titan vardı. Kardeşim görüşürüz. Kendine iyi bak. Çekinelim. Kaskımı çıkaracağım mı? Çok mu iyi olur? Ah işte onu hiç iyi demedin la. O zaman şöyle koyarım, ben de seni çekerim. Görüşürüz abim, sağ olasın. Berkay ben bu arada. Memnun oldum. Bak buna biniyorum, gördün mü? Heyecanlandırdın beni. Senin mi o? Benim abi. Bakalım nereye gitsek? Nereden? Şuradan mı? Şuradan gideyim. Nereye gitsem ki? Bir de diğer tamirciye gideyim. Bir öteki arkadaşıma gideyim bakayım. Perişanım paramparça, darıldım kırgınım sana. Kahroldum sen gidince, kendimi vurdum yollara. Hani nerede yeminlerin, bitecekti bu gitmeler. Sebebi sensin halimin, derbeder oldum derbeder. Perişanım. Vay be, eskiden ne dinlerdik bu şarkıları? 90'larda. Derbeder oldum derbeder. Şurada bir tamircim var. Daha önceki videolarda da geldim, arada bir buraya geliyorum. Bu da çok eski arkadaşım. Hatta CBF almaya Hakan Usta ile gitmiştik. Onun yanına uğrayacağım. Bir de buraya selam vereyim. Sonrasında ne olacak bilmiyorum, bakacağız. Bir selam vereyim de sonrasını sonra düşünürüz. Selamünaleyküm. Aleykümselam, nasılsın, iyisin? İyi, sen nasılsın? Çok şükür, koştum ödenmişti. Allah iyilik versin. Selamünaleyküm. Alsa. Ne yapıyorsun? Sen abi şu önünü çeksene. Akü mü? Araba çalışmıyor da onu çalışacaktım. İyi, sen nasılsın? Kahve ablasını versene. Çırağa bir bak la, çırağa. Ana, çırağa bak la. Oğlum geç, ustanın takviye yapabilirsin ki benim ustam. Takviye ver diyor, içeride diyor la. Selamünaleyküm. Oo, Hızır Bey. Ne yaptın Mehmet abi? İyi, sen nasılsın? İyidir abi. Çalışıyorsun yine. Durmaya devam aynen. Güzel. Çalış oğlum, çalış. Nasılsın kardeşim? İyi abi, dükkanın abi güzel olmuş, büyümüş ya. He. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun usta? Yatmaya devam. İyi, en güzel. Hepsi küçük herhalde. Böyle olmaz oğlum. Şurayı kes, öyle ver adama. Değil mi? Sana da aldım. Ağzına döksün şöyle. Çön ne yapsın? Üçü bir arada değil mi onlar? Yok, içmiyorum ya. Çok şekerli geliyor bana, içemiyorum. İkiye bölelim. İkinizinkini ikiye bölelim. Tamam oğlum, ikiye bölsen ne olacak? Ulan var ya. Az içersiniz işte, fazla içmiyorsunuz. Hayır, ikisi bir arada var ya, şekersiz olan. O olsaydı. Vallahi tahmin edemiyorum. Neyse, olur öyle de. İkiye bölünce olmaz ama. Üçü bir arada ikiye bölelim dedi ya la. Ustayı tanıyorsunuz değil mi? Röportaj yaptığımız usta. Kolay gelsin kardeşim. Kendine iyi bak. Kolay gelsin. Vay. Abi ne haber? İyi valla, sen nasılsın? İyidir, sağ olsun. Gelemiyoruz, ne yapıyorsun? Aha, geldik işte. Ben sallıyorum sana. Valla Burası da oradayım ben. Ne? Orada konuşalım ben. tamam. Bu ne la? Motor sallanıyor. Su yıkamış. Yıkadığı için de böyle sıkıntı yapıyor. Sıkayım. Sıkayım bir daha. Dans ediyor la motor. Ben gidiyorum ya. Kendine iyi bak.
Öyle belli bir yerim yok. Şöyle bir turlayacağım. Eve gideceğim. Gidelim bakalım. Hazır hava güzelken bol bol ziyaret gerçekleştirdik ama buradan nereye gideceğim? Kızılay tarafına geçeceğiz. Nasıl geçeceğiz? Bugün böyle içimde acayip bir şey var ya. Motosiklet sürme isteği var ama belli bir saate kadar süreceğim. Sonrasında çocuğu okuldan almam gerek. Şu ileride bir yaya geçidi vardı. Bu yaptıklarımı görmezden gelin gençler. Ya da burayı keseyim ben size, göstermeyeyim ya. Sonra abi kurallara sen uymuyorsun, millete laf söylüyorsun diyorsunuz. Olmuyor, ayıp oluyor yani. Şurada bir yaya geçidimiz var. En azından ben geçip gidiyorum yaya geçidinden, bak. Adam tam oraya park etmiş. Önce karşıyı keseceğiz. Bu taraftan çok karşı önemli. Karşı müsaitse bu tarafı her türlü ayarlarız. Eyvallah kardeş, sağ olasın. Pardon. Adam yolu kesti ya benim için. Vallahi helal olsun ha. Teşekkür ediyorum dostum.